ประเทศนินพาดพาดำในปีวินอีกลอยคอมนาว ECA หกงจงประเทศนบูอินคุมสีและวาสรหิเห็นลังเตียงและหกงอุปาจงและ ordination จังดิ่งอินเอวินเตียงและคุมดงจุยาอากุมอนาตัมตาหอจงเป็นส่วนไอโลเล retirement เชดิ่งอินเอเทจวินที่จะหอจูเสียเลสิจีดงจุยาที่หอจงหกงมีเตปทินพัทธิบุนาวขัดหิติฮิอีเฮวินที่ป่าอมเลเจียงินป่าปทินทางวันในปีวินเอปทินเล็กขบุทิงมุนขัดมุนนี้เห็นสิมิงกตินที่เราเตียงสุเล ordination Professor Chungkhogin Jomhao he ordained people dingo Timothy thot khat na bung som le thot khat na bung khat chang som le chang ni na hin siming ka tin chi zo tieng chule Peter thot khat na bung nga chang khana pat chang li chan hi kan sim ki dingประเทศทั่วนังไงหลายทีเวเกี่ยมาทาดกิปิอาอิปกายเยซูคริสต์จุกทังว่าจิงอาเจจูอามันเกี่ยมากินจัดมาไงตัวอัลฮัจอาปันสาหิตายพอลินประเทศตาสันนะเฮมาเจงินหงกิปติลาปนาประเทศตัวว่าปันลายาอังไงลุจาลาอามาทัดดิ่งอาโกนะฮออาเวทกอลนะฮอเจลาตานาเวทกอลนะฮอจอโจเสียจเกลตัวอินปะเทียนกิตานะฮีอัทุปีมาเจงินอีติอินจังปะเทียนฮีอากิตาจิงเอฮไบเบิลเห็นกินจัดอติอินกินจัดสร้างจนตาสันอีปาฮีfaithfulnessประเทศอัตสันนาปาฮีปอลินอันมุจินมาเจงินเยจุนปอลอามาตอินอิตินาเซียนอาเจจูอามันเกยมาตสันมาไงตัวสิฮิทุปีกสมาเจงินประเทศอัตสันมินอสโนมินอเบลตาอินเดียงละกิงอานาตาอหิอินอัปอีประเทศนุจุนอาลัจหอฮีอากูมีเตฮีตาสันมาไงตัวฮีที่ไปฮอนประเทศนี้ตาสันเจียงเฮโลวินกูเป้าอย่างเห็นตาสันปาจูเวดดานฮีที่ไปกัมุจีนินไอเล่ปะกายลัจหอเดียงละประเทศนี้อากูหอจอยประเทศนี้อัตสันอามันจงประเทศจงตาสันฮีที่กิจิแต่นักมวยนั่นเฮเล่เราปีก็สมาเจงินตาสันเจงฮิลวาปะเทนินจงตาสันะกินจานาปันสะวะฮีจีฮีปะเทนทัศดิงาเราปีมาเจงขัดสะฮีนี่เตียงเล่ปีเตอร์บุงทอดขัดบุงงาจังขณะปัจจังลีจันหินสิมกินิงกเตสุติจะฮีจีนั่นละว่าอุปหอจึงสีจูนปัดปิวคริสตาถูกกิมเฮสุเฮตุสะโลปีนหงกิลังดิงจันคอมปีเกมาขหงตาวากหินติลนหิเวฮิจลายาอุปโหอติบิชอปจงไอเทนปาสอร์จงไอเทียนเอลเดอร์จงไอเทียนโอบุงลำกายโหอตินาหินเกมาขหงตาวากหินติลนหิเวนั่นละว่าปะเทียนเกลงวยหอนหอจุพัดเตนจิงพาวินบอลโลพมอติอาบอลลวินลุงจมินบอลลวินนะลุงจมวินบอลลวินอาลัมลวาพัดจุมนะไงจันนะจงฮิลวินลุงกุดเตนินบอลุนจุเลนัดจันหอจุงเจงโอจุงะกีปีปุยสะโลวินอาหอนจุนอเวตตนาอเวตตัวอาจุยดิงโจอินอุมุนกายโฮยุนอาจุติเลอาชิงปีปาหงกิลาเตียงเลนังหอนอโลปีนาลลุคุจุลเทโลจุนสานดิงอหีตัวเนียหินปาสรปายอเดนดิโอหินโอบุงลำกายขัดอหินดิ่งตะกิลหนหิน อิจฉาเห็นเกลงวยจิงปาสุน
a kel ngoi ho hi I to banga avet kol ding ham I ti ding ham ti hi ki chi ta enjalai Bible chang hin a se hin kel ngoi hon ho chu phaten ching pha vin phaten na vet kol ding dol chu be kolovin teng le alam lova phat chum ngai cha na jong hilovin lunggut tenin na to khat chu phaten tongin lunglu ten tongin teng le bol lo phamo ti a bol lovin na lung chamin min na sol ji a bol hilovin na sunga lagaw thieng cheng pa chun na sol hi ji chun cham lo e na lung cham ta in bolin to le tham ho jong ichunga mi te ho hian lang teng le vai hom hoi jong le hi cho sei chu phate chan nga javin bolovin na to thil bol ki ti chu ki eng bol nan la hi ovin ti chu na lung cham ta vin tong vin a hi ati a hi chale na chan chengu cheng chunga ki pi pui sa lo vin a hon chun a vet tua a zui thei ding in zo ding in umun kai hoyun ni kho khat la ching pi pa hong in tin hong ki la ting le nang hon alo pi na la lu khu chul thei lo chu na san ding wa hi ti hi ai pakai la cha ho adinga thumop lo pi ta khat chu ana hin ai e chun to hin pastor ordination na ding a hin Rev. Sejalam le Rev. Lalboy hong ki thu pi vin tin lang hin hong thon hen lang ting le pro pastor Chungkhogin Jomhao hen lang nadin dilan hon chu lai hin agin nang lai hin ding thu do kan nei ding a hi in ai che thu do zo tieng chu le ordination imbolwa taw pi na nei ding ai microphone khat pro pastor Chungkhogin Jomhao thu do kan nei ding ai Krista ho bung la hin amin theng ba choina ding le alo pi na dinga pathin na tong dinga pastor na to chang dinga pathin lagaw thengin sunglama ei het sa eti na ki het na em Henge ka ki het ne pathin le khabu theng Genesis apat thu phon do chan he pathin hu la kuma hi ti na ta sanem Henge ka ta san ne lagaw mang ho hu don na dinga angai lu na thu ta lagaw mang ho ngai lu na thu ta le gil ta na neyam Henge ka ne ye na chunga pathinin thunei dinga akoi ho thu na zo ma na nun ding hinam Henge kanun ding a he pa min don lapam le hin choi vin lang ordination nga bole divin pastor teni in zong lu chunga khut hingam thonin lang pakai jesu hobung lu chang le hi che ECA annual assembly sang ni le som ni le thum thunei na le phatsa pi na in nang ma Chungkhogin Jomhao hi gam sung le hobung sunga pastor hiding pathianin agon le ako namun zo sia ki pa na thu pha seiding pakai kin thing to ding ho hobung in na to dinga api zo si tong ding in pa pathin cha pa pathin lagaw thing pathin minin kanam denin na hi hi che na to na dinga hin pathin lagaw thing chun na lo dim ta hen amen pathin hinga taw pi na nei ti ve van le lei se la sunga thil zo se se ma ke ho ai si mu wa tuni chana ta san cha te ei ve kalu wale ala cha na do tong ding tat lo hela kasam lo hela
Ei koiwa papathin nahi zein namin theng thangwain na kom ki pathu ka sevin hi. Ing sing ka pau pathin tuni hin ka suk piu ka to khom piu Chungkhogin Jomhao zong. Nangin ko nagil tanan na kowa lagamang lain na nei ta commitment nei ta. Nalenggama kisalela panan la to kilhonin. Apostolic Indian Mission te in ato na ngai ko ti in ordination ain thumpi utokilhonin ECA executive annual assembly in phasa pi na kanevin tu ni ahi namina na chapudinga namdet thiam zalin kakipaan na kom kipathu kan sei nahi in singapau pathen tu ni hin amazon Ichin lenggam to na dinga vision to pita ta na ya aloy ho to pangkhoma lagamang hu do na dinga mo po na lin ta le to gon lin ta na pi je en jong ma zalin na min thing kan thang vai na hi to ding mun chom jong le tu ni a hi Indian Apostolic Mission na Icha tong thei dinga nangin amazong tidam lu dam na pi a ato khom pi ho ngai lu na pi ji enjong ka ki pa an na kom ki pa thu ka se na hi icha mo po na ho nala cha nam det kha hi to kilhona mo po na tam ta la sakin hin to na dinga nangin hi che hi nadin pi a na pi a Kipal na theiza chum la ko na chum khena dunia na mina nam de na hi to kilo na hi a pension chan gele athi to ka a thei kham khama na mina na lenggam ke len na dinga ki mang thei ding in nangin tha na dam thei na hisel na angai char ho zo cpd na kom kan tau pi na hi ing singapau pathin tuni hin Ama ichia na tong dinga ordination assembly kan bol to kilhanin masang langa jong nom pi a mi ho adinga phathei kun na mi ho adinga nangma hu hing na lampi mu na mi pa sor khat hi the na dingin angai chajo se ta sa lagawa von din na kom kong taw ki na lai na hi lo pi na chen nangma changin lang Kalin lel naw tam ta engai dama atisan thing tang hladdo ei hu hinga pakai Jesu minin katav na hi amen dingole Yesu give pa he pastor ho hung ding tem vo kanai mil khain a khut ngap ding a hin Pastor ong ding ovin lang chahin pastor teni in hiche gam ni in a pi unten Ting le certificate jong pi do na anane hitivin ren lal boy certificate na kisun cho ensim no pi ovinten certificate simdonen nengate Evangelical Churches Association Pastor Ordination Certificate. Having been elected by the ECA Assembly and having shown remarkable maturity and proficiency in discharging his call to Christian ministry, and having obtained satisfactory result in the pastoral ministry examination, Chungkhogin Jomhao, a resident of Paizol village, Jiribam, is publicly and solemnly ordained as pastor in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit on this day, the 26th February 2023 at M.Songel ECA Church on the occasion of 71st Annual Assembly. In testimony whereof,
This certificate of ordination is given to him for the pastoral ministry in the church to shepherd with love, honor, and authority, and to perform any other duties that may be specified in the constitution and pastoral handbook of the church. The good shepherd gave his life for the sheep. John 10:11. To hin hiche pastoral certificate ordination certificate hi ma kuna ka lan do in ta le ki pa thil pi che he office langin kan pi theo che he a hi lam kai ho pastoral na to ta vo Pastor ordination lim khat ga ki lao te ahong ki khatlai hen nu te hoen thilpha bol di hon hong bol pi pe pe le phan te vial ko kit ngai lo ding in khat ham minister hoyong su api tha ding minister hai jin hoyong pi tha ding. ga ding den le han phan te Kotul hobung nu te hoyong chun aloi nu jong ga bol thano men aloi nu yong din do pi wang ve le phan te M.Songel nu te hin ordination changpa ki pa pi na hin bol de he lo na na pa mi pa men